Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award Search for a $1 Million Amazing Story 2025. Dito'y Lagkip Di Napalabas. Ita tanagturpo sa kon. Kanadan pagtrabaho ako. Awan ti sabali nga masurot. No saan nga siya? Nalawag ka di? Tatang, kaslasaan ka mangmangig. Roel, kunak, ita tanagturpo sa kon kanadan pagtrabaho ako. Awan ti sabali nga masurot itireto nga balay no saan nga siya? Nga inauna nga anak yo. Ay, una anak. Kadeta timula mi ti padunot mo, Amalia. Kat indon makapaggraduar kan ti high school. Saan kanton nga paspasa? Nilagyan ton Lisa at nagtuloy nga agbasa. Tipod no akapsat ko. Saan nga si Kapay kapag gasgastusan mi? Saan nga si Kapay ti pagbambandungan ni Tatang tapno isakat na't panagbasam? Gabuta. Agyaman ka. Tainampun na ka ni Tatang. Agyaman ka. Tanda ka dito eh. Mangan ka. Mamintloy di may sakal daw. Kanada paglinungan na talagad ka. Umanay nga tamat ka nang ipaay nga tulong ni Tatang keng ka. Hindi pa nag-graduar mo ti high school. Tap nagpatinggakan. Aya? Di talayang tirumbay nga pagpatinggan. Tikas keng ka nga ampon. Nasakit ti tunggal tirada, tunggal balikas nga ibet ni Manong Ruel Manong Nim. Tay di pa'y laing met adak iti elementarya nga namuwak nga may saklang ampun. Taten nariingak Manong Nemi awanen ti inak, nilangin Tatang tinabati. Kendua nga kapsat ko, ni Manong Ruel ken ni Manang Lisa. Nariknak idin, nga sandak kapag ano di kiti kahapsat ko. Nariknak idi nga no awan ni Tatang kat talagang irurumendak. Tinagabot ha. Kaslasaan. Nga tao ti pangbilangan da kanyak no daduma. Naging gana mo aklangin nga talaga nga may saklang ampun. Nimid lang Tatang tiningibaga iti sakbay nga graduarak iti elementarya. Pinalutput ko isuna. Kahit ko lang amuamuan Tatang, noan niya talaga ti pudno. Sandak nga pudno akapsat da Manong Roel kani Lisa. Sanga da kayo ti pudno nga naganak kanyak. Amalia, anak. Ti panggip ko kita. Agragdor kan tupay ti high school. Sa kunto ipugno keng katikitan po no. Ngayon kapunta. At ka man dito yan ken talaga nga naamuha mo ti po no. Ano gutok anak? Saan ka nga pudnong anak? Ngem, nakarkaro pa nga pudnong anak tinangibilangak keng ka. Sikat may katlo anak ko. No kasanot pa nang ipatid ko kada Ruel kani Lisa, kastamit ti pa nang ipatid ko keng ka. Amo ti Diyos. Ngawan ti pagkurkurangak keng ka anak. Amok Tatang. Urisan yung ibaga. Gabot na marik na. Hindi kahit ko lang sa nutsutin. Nupudno. Kadito ko na nga muna kung na ayaw mapudno. Saan ka pudno anak? Nalawan anak. Kadore saan ka manapod nung anak. Ulitek, ipat-patek ka. Itilamlabas pa yung anak. Ano kasunod pa ng ipatek ko? Kadagiti kakabsat mo. Kastamat ti pa ng ipat-patek ko kayo ka. Mamatik ako ma. Dagit tayo di manunemi ti pamasingked ni Tatang. Kat siyempre namati akmet. Katuray, iti maamuak, manunemi, nga ampunak laeng, inaramid ko lang ti obligasyon ko, nga nagtrabaho ti uneg ti balay, mapanagbasa, kan mapanpay,
siyak laeng ti bapan mang tultulong kini tatang iti bangkag. Hanggang iti ba nagturpus kon ti high school manong nemi ingkedeng ni Manong Roel. Nga saan ako nagbasa. Uri kayat ko kumaidi manong nemi ken uri kayat ni tatang ngem awan ti sabali nga matungpal iti day di agundaway no saan nga ni Manong Roel. Taawanan ti may torturayan pa ni tatang. Tinulungan karon ni tatang iti bangkag manong nemi. Kanin tultuloy ni manang Lisa iti nagbasa. Nagtrabaho humat ni Manong Roel. Naging ganding ka manong nemi tiagpakada kini tatang. Tatang nasakit man para kaniya. Ngem nasken nga. Agdesisyon na. Mapanak sa syudad, kad sa pulag tibukod ko agasan. Anak, mapagbasa ka mat dito eh. Adumat na giti, makwartahan ta, iti panagbangbangag ta. Nangim sangang kayat ni Manong Roel. Nusupiatin nyo iso na, dakay mat itagapa. Iso na sap, no di kasta. Awanin ta doang problema, tatang. Inagsapol ti trabaho, iti syudad. Kahit mabaling kumat nga ramit ng basa. Kahit ko't makapagreduar. Kahit ko't mandaan tinapintas nga trabaho. Kas na nga ron tinapasamak manong nemi nagpakada kinitatang kat nga strek akas may sa nga servidura iti may sa nga naganar nga panganan iti asideg nga mismo iti universidad. Nagbalik na kanapudno ken nagaget manong nemi kanagkaskasera ak iti balay iti amok. Iste inak ko man ti karinderya nga tinakado ko nak talalaki di kakaduak nga umiyan. Nagsalsalud-sudak no kasanok nga irapin ti agbasa. Kinasaritak dagiti kingkokat ti karinderya ket kunada. No gaado iti customer adda ka. Ngem no nate kakapsot nga alagat isut pa mo panagbasa at asdig mo ti eskwela. Kas dapat man ti balem sa kamangala ti oras mo ti rabi. Nag-enrollak nga rod manong name iti kurso nga accountancy. Marigatan akman manong naming inaramid ko ti amin. Tapno di kasta, kat matungpal ko trapaal ko. Adama di kadigon daway nga, biglak nga bumisita, iti ayan ni tatay. Kumusta ka nanak? Kasta itan? Kas makita yun. Saan kakalimat lang nga marigatan, nga naprabing mo tagbasa? Saan tang? Kanta kayo nga at doon iti marikrik-nak. Ni Manang Mulisa, graduar tumunten. Baka agpamilya danton, sisyak tulayangan dito'y balay. Banyo tatang. Tanong graduar tumunten, umay kayo alain. Tasa dito yung siyudad nga agnain. Ay, mabalin anak kadya kahit ang panawan dito nga balay. Aging ka manong naming asakbay nga nagraduarak, nagbakasyon akmanin. Medyo masaksakitan tila kay. Tatang, kumusta kayo? Kasto di nagpakadanagan, anak. Malutok mo palang tikalag. Di Manong Roel. Agtrabaho ka tada pagkasaraan na. Ni Manang Lisa. Agtrabaho mo ito. Kahit nung kasanulain. Siyempre, ag-aasawa danton. Sino to tagdaad si Dumyo? Baka awan. Siyak to tatang. Agraduarak ton. Umay kay to alain. Tadakit mo lang timanghabay kanya. Ngayon nagsanggasat manong nemita saan nga nakaumay ni tatang takimarot ti sa gubanit na. Yaking ko ka ti karinderya manong nemi tinangabay kaniya. Nagluwa ti ragsak, tagraduara ko ng luwa ti liday kapatang sa malangan akadenda ni tatang. Dobe kasta manong nemi. Managsaka na. Tatilukodan ti amin. Kanagraduara ko. Nangro na lang aruden manong nemi asto ni ti ragsak ko, idi maipasakon, ti panagtek ko ti board, kadaadan pagtrabahoan.
kayo nangigan, papagayam, kat subag manulay nga paset, ti pagkasalitaan ni Amalia, iti probinsya ti Ilocosur. Nga da ito nga pagkasalitaan na, kat isut maiksa, kadag iti pagpilyan, para ti panakapili ti best letter of the 4th week, iti bulan ti Agosto, iti agtultuloy nga Reynaldo Ray Fiesta Sentencedor Award, Search for $1 Million Amazing Story 2025. Babayan ka ni Reynaldo Ray Fiesta, iti Honolulu, Hawaii, kendi programa tinga lagip tinapalabas iti Action Radio DCJ Silawag. Ni manong yu anemi neto Nemi Ruiz. Host ti lagip tinapalabas, nga madamakait ang agbibuya, dito'y page ni Paring Ray nga Ray Fiesta Sentencedor Award. Kaya pakilike, pakishare, kaya nag-follow kayo kuma iti page. Nukas pagkarigan na may upload to ito yung live video tayo. Iti YouTube channel ni Paring Ray nga Reynaldo Ray Fiesta Sentencedor Award. Pakishare, pakilike, and ag-subscribe kayo kuma. Kahit kung ipalagip, papagayam. Nga ito nga pakabuklan ti pagkasalitaan ni Amalia ti Ilocosur. Ingka ito mga gam, alas 2:30, hinggat alas 2. Iti programa ti kalagip palabas ti Action Radio DCJ Silawag. Ngayon naktumit la i-share dito nga programa. Dito'y page ni Paring Ray. Tapos dito yung doon ating ken, papagayam. Kaya guro na yung kala premyo, iso nga nuadda ka ita nga agbuy-buya, kaya't mumit nga i-entry, isalip, data success story no, success story man. I-computer mo sa mo isan iti email address ni mo tibiyang nga nemiruiz@yahoo.com o saan kat nemiruiz, o saan kat nemerstudio@gmail.com. Okay ba? Okay ba? Kung wala ba? Okay. Kaya kasama tayo na kita agurura nga narakala premium. Malak city weekly and monthly prices, umawat kayo ti 50,000 pesos. Nuda kayo ti grand winner. First runner-up, 30,000 pesos. Second runner-up, 20,000 pesos. Third runner-up, 10,000 pesos. Can may sa consolation prize. Ano na, hanga consolation. May isang special award nga umawat iti 5,000 pesos. Yeah, nagdarak ka la premium, yeah. Hindi pa naturayan nyo. Hindi magkablawan din kita madamang agbuy-buya. Kaya basta agbuy-buya kayo. Dati ni Erlin Destevillo, ni Jimmy Galsute, Erlin Destevillo, ni Tisi Serrano, ni Arthur Agmata. Kaya dumapahay nga madamang agbuy-buya. Thank you for watching. Nasaan nyo pa yun i-share, pakishare. Okay ba? Kaya hindi kita dumang nga madamang hintay i-acknowledge kang kanayon ta pa buy-buya pa nag-share, pa nag-like ni Lydia Malikad iti Fremont, California. Lydia Malikad ni Erlinda Estavillo ti Hawaii, ni Norelin Perdido Tamalay iti Bahrain, Concepcion Galien iti Singapore, ken kasamatem ken ni sinapay. Okay, napalanan na-interrupt mo dati pa nagbasbasa tetikuan. Sandali. Sinabay. Tarenten, la, na-interrupt pa yun eh. Sorry, na-interrupt. Churururu, dati disturbo. Yeah, disturbo yan. Disturbo yun. Kailangan ko na-interrupt. Dahil lang napanantan. Ni Concepcion Galien iti Singapore ni Davena natiam Daneva Termo Tornio Daneva Tornio iti Central District iti Hong Kong, Lin Parak iti Hong Kong, ni Roseanne Balino iti Pidig, Josephine Istango, ni Maria Ann Sueno, ni Mina Francisco iti Rizal, Bobby Palada, Belia Pimentel iti Vintar, Agnes Natividad, Greg Hilo, ni Aurelio Fiesta Jr. iti Hawaii, Edita Domingo, Delia Manguba Ila, ni Vivian Natividad iti Abulog Cagayan, ni Feli Casor iti Lawag City, Clarita Viernes iti Pidig, Ronald Admat iti Sarat, Ramil Bellesa iti New Zealand. Thank you kada. Okay, kita tayo tumanan ti next video. Thank you for watching.